Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dhaka Tribune News. Goto hailla zibá Indiyar 26 January Independence Day mazé Asia India, ASEAN odde Indiyar e partnership ze uggwá tará develop goríbolla buliyóre ze uggwá tará dawot diyé Independence Day mazé Indiyaye, ere Duterte hoóde Philippinor zibá niki president asé ibá, ibár nam Rodrigo Duterte buli hoó. Ítar speech or mazé ere foittó Prime Minister de President ókkole speech diyé de ere, ítar korilor mazé hoiyé buli hoilé, hoóde Aung San Suu Kyi hoóde ibáttu, Aung San Suu Kyi yó boiçá asé. Aung San Suu Kyi hoóde ibáttu, hoóde international criticism ore sing gora forer. Kiyólla buli hoilé, Aung San Suu Kyi ye Rohingyare Rohingya buli mani nolodde tolla buli. Criticize or cíkar ówa forer, ibáttu facing gora forer. Ki hoiyé buli hoilé, Duterte made remark in speech at the Philippines India Business Forum in New Delhi. Duterte zibá asé, zibá Philippinor president, ibáye hoódde ki, Aung San Suu Kyi hoóde ibáye beci hóraf ham gorer, ziyán niki Rohingya koumore Rohingya hísafe ekrar no gorer, ar Rohingyare Rohingya hísafe decótta banaibálla no sar, ar decóttu by forcefully decór baáre nelai diyóre, ki buli hoó, yiánor zoriya international community ye, international ki buli hoó, UN, endilla great power country ókkole yiánor uore tará hoódde ki, Suu Kyi ye gorédde yián ekkán nousi ham, yiánore mani fare de ham no, yián de asé human right activities no, human right violated ódde tolla buli, yiánor mazé furafuri Suu Kyir golot, Suu Kyi ye gorédde yián golot ham gorér, Suu Kyittu jinis yiánore de asé ekkán solution tuaiyóre, yiánore dúr gorí don zorurot buliyóre, yián hoiyóre, Duterte de asé hoi giyé goi. Allah, Suu Kyi is facing international criticism for failing to address the plight of the Rohingya. Suu Kyi kiyólla buli criticize or cíkar bana forer, hoódde Rohingya koumore, Rohingya hísafe, yiánor uore hotá no hoódde tolla, yiánore mani nolodde tolla buli. Ibá yiánor mazé criticize or cíkar ówa forer, en hoiyóre hoiyé. Ekkán news, Star Online or, "It is not safe for Rohingya to return," en hoiyé. Hoódde Rohingya ókkol decót wapes zon ehón safe no en hoiyé. Safe nai tarare en hoiyé. Toi zibá niki UNICEF or torfóttu yiánore hoiyé. Kutupalong attack on Rohingya Muslim appear to be continuing in Myanmar, and it is not yet for the hundreds of thousands of Rohingya refugees living in Bangladesh to begin returning to their home, high-ranking United Nations official said. United Nation or the high level official or torfóttu yó yiánore hoiyé de ki Rohingya ókkol ehón wapes decót zon yián munaseb no en hoiyé. Many Rohingya want to return eventually to their village in Myanmar, said Justin Fraser. UNICEF or Deputy Executive Director zibá asé, zibár nam Justin Fraser. Justin Fraser ibáye hoódde ki Rohingya ókkol UNICEF or zibá Deputy Executive Director asé, zibár nam Justin Fraser. Te hoódde ki Rohingya ókkol ehón ze halotot asé, ibá loiyóre tará wapes decót zon tarálla munaseb no. Etún foijjonto, zetún foijjonto tarár right of returns, ar refugee right, Rohingyar citizenship right, Rohingya fundamental right, right ókkol ze basic right ókkol asé, iín zetún foijjonto hásil gorí no fare, iín beggún foijjonto ensure no, confirm no, etún foijjonto manúic iín wapes decót zon, incállah honó halotor mazé muhim no óibo, de tarár safety no tákibo, etolla buli ehón first step óilde Rohingya ókkolor zin niki dabi dawa ókkol asé, inore ensure gorí don, inore confirm goron, tarár safety toiyari gorí don. In sára repatriation goríle Rohingya koum ódde ebbar refugee bana foribo. Etolla buli UNICEF or torfóttu yiánore tará clear gorí diyé. UNICEF e tará zibá niki investigation gorer, tará refugee camp or mazé ham gorer, tará hoódde ki añárar experience ottu yián neli aiyér de, manúic ókkol fottí din aát roiyé, manúic inore fottí din, dinottú dine manúic ókkol aát roiyé, manúic aá bon no, ei hísafe ere manúicor safety nai de tolla manúic in aá foredde, manúicor security nai de tolla manúic in aá foredde. Tolla buli hámaká dinore clear confirm ói baade tarare repatriation goron nan yián muhim óibo, yar age repatriation goron yián taralla munaseb no óibo de en hoiyóre tará hoiyé. Arekka news, United States. United States hoódde Amerikare. The United has declares $18 million toward the US Agency for International Development. Amerikaye 18 miliyon tiañ Rohingya rifuzi ókkol ziín Bangladecór rifuzir kempot asé, Cox's Bazaror distrikot, iínolla hórsa goríbou, iínor emergency food crisis ziín asé, háiddo ókkol manúice nofar, eçe hórsa goríbou, eibá WFP r torfóttu hórsa goríbou, WFP ibáre ki goríbou, ibáre hórsa gorí zaibou en hoiyé. Amerikar torfóttu yar hotodin ageyó, last year mane hotodin ageyó 24 miliyon tiañ tará diyé. Endilla 2016 9 Oktoboror baze lotiyóre 177 miliyon, 177 million US dollar Rohingya rifuzilla buli Amerikar torfóttu hórsa goijjé en hoiyé. Hodún 177 miliyon US dollar 2016 9 Oktoboror loti, yar baze lotiyóre Amerikaye e foijjonto Rohingya rifuzilla buli hórsa goijjé, tarálla fond diyé en hoiyé de. Etolla buli tará hoitó saádde ki, e Rohingya rifuzi ziín niki Bangladecór zobinot asé, tarálla hoiyé de, decór bútoror yalla buli no hoó aijjó. Tará repatriation ibáre tará mani nolodde tolla, tará decór bútorolla, decór bútore tará processing goríbolla, repatriation gorí mani nizaiyóre tará development ókkol goríbolla buli aijjó foijjonto Amerikar torfóttu honó hotá no hoó. Amerikaye cúde Bangladecór rifuzir kempot asé de, tarár ziyánore kanuni asé, kanunir uore ziyán asé, yíanor mazé tará át de de, kanuni hamor mazé itará át no de. Tolla tiañ foicá hode inor jobabdehi taráttu gorá fore. Ebe ki sóiyi zagat hóros gorér, naki golot hóros gorér? Amerika governmentottú iín taráttu jobabdehi gorá fore de pablikore, etolla NGO ókkolore, etolla buli tará ziyán sóiyi yíanor mazé. Tará corruption ó de, eçe durniti ó, lutfat ó, eçe tará foicá iín hórsa no goré. Etolla Bormar bútore ehón ziín niki hórsa gorér, foicá horí der, India, Japan, China, Rus. Ziíne corrupted goré, ziíne kanunore no mane duniyair, héndilla dece iíne eçe support goré. Etolla buli añára onoráttu beggúnottu buzá foribó de, Amerikaye onorá dekó hodún hodún tiañ Rohingya koumolla tará dase donation gorér. Tará 177 miliyon 2016 9 Oktoboror baze lotiyóre e foijjonto tará Rohingya rifuzilla buli Bangladecór zobinot hórsa goijjé.